athi bulelani kuYehova kuba elungile ububele bakhe buba phakade ngoba ndamemeza kuYehova ndandisengcingweni wandinceda wandikhupha kule ngcingo wandibeka endaweni ebanzi ngoku ke ingekala lami inkosi andisayi kuyika ingasuka ithina le nto umuntu hayi ingekala lami inkosi andisayi kuyika hayi andisayi kuyika ngoba lo Thixo wam unami hayi bazalwane bam ndiyathatha namhlanje nanku Yesu athi ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuye kulungileyo ungathenjwa abantu athi mandisinde ngawe Nkosi undisikelele mandisinde ngawe Nkosi undithambisa nqele amen khona umuntu namhlanje othi mfundisi thandaza nami pray with me man of God thandaza nami sendikude kakhulu noThixo ibalekile because I've offended him ndimonile ndimqumbele because of many things that didn't happen in my life ndimqumbele uSomandla kodwa mfundisi thandaza nami namhlanje I need peace with God nansi indlela kuyindlela kuyinyaniso bobubunye kuYesu igama lakhe Jesus Christ he came for you at John 3:17 kaloku uThixo akamthumanga unyana ukuzala igweba ihlabathi kodwa umthume unyana ukuze ihlabathi lonke lisinde ngaye. Jesus has not come to condemn you, but God sent Jesus so that you can have peace with him. Lulindile uthando sivala amehlo wethu